Það mér varst búin að tryggja ykkar veru áfram í deildinni, er það ekki mikill léttir? Já, það það, til þess að vera hreinskilinn. Hvað fannst þér annars leik þinn á mánudaginn? Mér fannst leikur ekki óðurúsíðanda leiki sem við höfum spilað marga flest í sumar og ekki síðasta kannski 3-4 sem við náðum engum úrslitum eða engum hagstæðum úrslitum, ekki stig, ekki trú sig, en í dag það dutu svona hluti fyrir okkur innum einn í teginum. Varna leik góður og köplum og með heldinni mjög góður en þú veist margir þeirra koma úr engu en svo í rauninni finnst mig að við gáum þeim það sko þeir gera ekkert til þess að tegera þess skora en við bara ákveðum að gefa þeim jólagjöf eins fyrir og þessu ári. Náttúrulega ekki kannski vera mikil ástæða fyrir blika brosi sumar en þið getur nú brosað hans eftir þennan leik. Bara eftir hvernig er það metið, það er að sjálfsögðu bara skilda með þessu fjóld og þessu aðstæðu að vera í delta þeirra besta. Mm-hmm. En hvernig sumari þróðist hjá okkur á þessu ári, þá eigum við að vera ánir og það er eitt leiki viðbúta sem við getum ná okkur í 3 stig, þannig að þú veist bara ganga stoltir frá verkefninu en hvort við séum sáttir með það í heldinni. Flestir ekki, áhorfendur væntanlega ekki, en það þarf að greina þetta mjög vel, það er ekkert svona, það á ekkert að greina bara frá úrslitum, það er bara úrslit þessi 5 mánuði eru í rauninni vinna sem er lagt alveg, þú veist, 1, 2, 3 ár bak í tíma og þú veist, ég vil ekki leita það eins og afsökun en ég þarf að viðurkenna það að Höskuldur er eitt af bestum leikmönnum sem ég hef þjálfað og mikið missir að missa hann. Mm-hmm. Oliver sterkur í hópnum, ég veit að það hljóma eins og væl og kemur maður í mann stað en þú veist, það eru ekki marg lið sem myndu geta búla það og halda samt góðu spilamennsku og góða frammistöðu en eins og ég segi stundum flott fyrir augunum en svona virkilega svona illa fyrir hjarta sko. Þannig að þetta er svona búin að vera svona saga sumarsins en einhver síður, ég meina ég fagna þessum draumastígum í dag, ég þarf að viðurkynna það, hvort menn segja ég sé með metnað eða ekki, það skiptir með engu máli og ég er ánægður að, þú veist, í burtamarki vildu kannski annað, að Breiðablik verður næsta ári að spila á móti FH, KR og flestum þessum toppliðum í stað að spila með fulla virðingum með liðum í engas. Þannig að maður greinir þetta, þú veist, ef við tölum aðeins um andlegu hliðina á liðinu, finnst þér að vera að þjála svolítið sjálfstraustlausa menn í augnablikinu? Já, það er ekki leyndumál, en það er, þú veist, það er engin krís og sálfræði, það virkar ekki, sko, þannig að, þú veist, sjálfstraust kemur með því að liði er í góðu formi mm-hmm. og liði er framkvæða einfald og hluti mjög einfald, allir eru mjög skýrt, mm-hmm. eiga sína hlutverk og hreinu og eru tilbúin að spila fyrir hvert annað og svo vinna í þessum andlegum hlutum í þú veist, svona lengstu undirbúningstímabili heimi. Þannig að það er, þú veist, það virkar ekki, þú veist, eitthvað svona sálfræði gúru, bara eitthvað blást þitt á líf, það dugur í 5 mínútur, svo færi þú mark frá 30 metra eins og í dag, það er það búið. Sparkspekingar svona margir, hverjir búinu að svona útiloka, þú verður áfram með Breiðablik, þessi umræða sem hefur í gangi, hefur það svona, hvernig hefur verið að vinna undir henni? Þú veist, ég lifi ekki af svona, bara eins og ég segi sérfræðingum, ég lifi ekki af þeim, ég lifi á minna vinnu og til þess að ég er því áfram þá þurfum við bæði hlið að vera til í það og ég er, þú veist, þetta ár er ekki búin að vera svona eins og ég myndi gera uppskrift en það er líka búin að vera besta ár lífs minns að ég gerðist pabbi í fyrsta skipti og þannig að það eru líka annað hluti sem spila í þessu bara í rauninni hvort ég yrði einu sinni á Íslandi. Þannig að það er ekki, þú veist, ég var ekkert að bæla í því, þú veist, það er minn samningur til 16. oktober og ég er búin að ég klára til 16. oktober, þannig bara svo þeir bæla, þú veist, ég er enda ekki búin að vera reikinn. Þeir eru hrósatjálfarar líka sem eru bara reikinn vinstri hæri. Því, þú veist, ég er ekki, það er svona, stundum er það á Íslandi erfitt að vera hreinskilinn og bara segja hluti eins og eru, en ég er stoltur á því, ég virða þessa, þú veist, þessa menningu hér á Íslandi og ég hef haft mjög gott hingað til, þannig að ég bara fer með góða menninga. Hvernig eru menningar um mig, það veit ég ekki, það er ekki að bæla mig. Hvernig er tilfinningin? Heldurðu að Blikar geti bóðið þér nýja samning? Hvernig er svona, lítur á þetta persónulega, lítur á að hugsa eitthvað út í þetta?
Ég minna að, þú veist, ég vil ekki segja nýtt, sko, þú veist, núna því það eitthvað búin að vera í gangi, þannig að, þú veist, ég vil ekki segja nýtt áður en ég tala við stjórn, þannig að, eins og ég segi, það ég alls ekki, þú veist, stressað út þessu, ég er opið að hlusta, þú veist, hvað þið segja, ég búin að lofa þeim að þeir verða fyrsti sem ég hlusta á, en eins og ég segi, það aðeins breyta forsendunum eins og voru í fyrra haust, þannig að, þú veist, það tarfi að taka allt inn í reikningin og þessu ári. Takk. Takk.